Farm IB along jasemet pherangke amei kepha labangke kopine isi asong pen kepha lapu kali. Dak abangke song chipupe, adhorom chipupe pen pensi dak pini ke Karbi ma Karbi pu amen pensi jasemet ke pherangke amei phalo. Lapen amei kepha nangkok athe abang lahelo, Sarthe Phangcho alongle Chiri 21 alongle abang aron re pen cheraidet pu labangso alongle alam chethanlo pulo tangte pini Karbi Anglong adangpi abangke kachinine abangke avelo. Konat adim ma pu abangke charju tahai seta Sarthe Phangcho alamlo pulo tangte kopi alamlo pu abangke jok kachinilo labangke longle alam ke. Lasi jasemet pet Sarthe Phangcho alongle alam chethan damlo pulo tangte pini jasemet kedamtang atomo pensi nangchengpo. Labangso alam ke nangkecheng jasemet abangke lake 1986, ningkan 1986 aningkan pensi nangcheng. Labangso alongle jasemet pet ke ahokpet ahemphu ke inut inglong aso Sangma Sangho si chepahemphulo lapen labangso alongle along non kedobom aron re pen kacherai atum jasemet ke Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan lapen non abangke dak don 9 keleroklo rokom mohet netum dak ARO office pen kevang abangphu atum aphan kachingkidun ateng pulo tangte don 9 abangke leroklo. Seta ahokpet abangke Paramananda Bhagat si dak ke alongle abangke kechengsi abangke dak cherailo. Lasi alanglitum dak longle nangkacherai abangke, ha nangkecheng abangke ahokpet ke dak le nangkedo nangkecheng kali. Alanglitum ke dak hala nangkecheng ta laso dak Golai pu laso Kopili akung lapu, halapu alongle alongsi alanglitum ke kedo. Pen halapu alom alanglitum aphan eviction nangklemlo. Athe dak ta aron re pensi kedo. Si hadak pen nangbe amatsi dotap dophu lapu adim aklong pu chiribom chiribomlo amatsi lam non labangso Chiri 21 alongle along dak ke ingram ai si do, pini katiki lapuson ta avedet amatsi dak theklonglo amatsi alanglitum abang laso ali cho-enlo. Nelitum aphan dak kedo kethak adim nangpektha lapen nelitum tikipo lapen kopima kelong abangke chethak nang pu abangsi ahemphu aphan pakroilo amatsi dothip. Aphi asangma sangho atum abang dak dodelo, along prek cheterekpo pulo, dak Phangcho sangho pen ke jirpolo, amatsi alanglitum si longle chepachoilo, laso longle kechepachoi ta dak ARO office pen Mondol SK atum abang pame pun peme rat thekprong alu aron kedo-an pechoklim pensi alu ta chepajirlo, longle ta chepajirlo, choklimlo. Laso aphi abangke la non kedobom so Bhagat pen Chauhan atum abang laso longle opo pu alangtum lamchak chipilo, seta o-edetlo. Longle ke-oji ke aphi alamlo, alanglitum abangke jasemet Hamren court alongsi lamhoi nangpidamlo. Lamhoi kipidam abangke laso longle along ajoine pen kachechok chetheng dokoklo, lapuson pine suluk sudak dokoklo pusi lamhoi pidam. Amatsi ha court pen abangke longle ahemphu Sarthe Phangcho aphan notice nanglithuroklo. Ta hadak court along chingsai ahut abangke chechok chetheng do ma pu charjulo, pu party, first party, second party pu doji. La hini butung aphan ta arjulo, arju pen abangke pilo, chechok chetheng ave pu abangsi alam klanglo. Aphi abangke longle alam ke pulo. Amatsi court pen pulo, longle alam ke pulo tangte lake court pen le kelang nangji kali. La kelang abangke dak ARO office dolo, circle office dolo. Si aphi circle office along vangthulo, circle office along laso alam chingsailo, kadokave langthai pen abangke Sarthe Phangcho aphan ke alongle kahodai tanglo kente, ahemphu alanglilo kente, kadokave alu chokthailo kente. Pulo Sarthe Phangcho aphansi alongle kepi nangpo pu abangke alam pangdaklo. Ta laso aphi anta alanglitum abang kroikre lang. Hamren a-court along puthot lamhoi pidamthulang alanglitum. O-e laso bangso longle kacherai aphan. Puthot court along ingsaithulo, lata longle aphuthak abangke lake council langpo, matangte dak circle office langpo, puthot pangdakthulo. Laso aphi abang alanglitum dak Sarthe Phangcho aphan alongle hodai kok pen abangke alanglitum laso alam kroi un-e joi un-e si alanglitum ha Guwahati High Court along ta case pidamsi choklo. 2011 aningkan 2011. Guwahati High Court along case pidam chok aphi abangke dak penang chirding chedanlo. Pen hadak aphi court pen lamrai pilo. Lamrai kipi ke lahelo. Karbi Anglong arlo alongle phelang aputhak abangke lake jasemet ke council atumsi langpo, lapen English pen kipu appellate authority pu do. La appellate authority abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council helo. Lasi a-case pidam ke laso abhogot atum ke, Chauhan atum ke. Lasi alanglitum jongsi kopine court pen alamrai kipi along aning kangsamse dolang pulo tangte, alanglitum ke kachingki dam nangji abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee doji, laso Executive Committee alongsi alanglitum ke puthot ning kangsam kangsamse alam daksi chipinpur dam nangpo. La-anlo. Lasi appellate authority abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan pidet aphi abangke council atum keklem nangji abangke hearing hang nangpo, hearing hang pen alanglitum longle a-documents abang chipi thek ma, chipi thekthe ma, chepaklang thek ma, thekthe ma, la-an avelo pachini nangji ke. Batahini bak hang nangpo, la batahini angbong pen jongsi cheklangdundedet ma tangte, a-documents abang chepaklang thekthedet pulo tangte, labangso longle along abangke alangtum ke kedoji aron abangke avelo. Ma la-an angdeng ta nanglele ta nangji pulo he, ahokpet abangke non la ningkan 30 sose la-an ajak ke vangve ta nangji pulo. Voiphit sita choklo non abangke halahai alam kachipinpur abangke kenangsot ke avelo non abangke, pini ke, pini arni abangke dak Sarthe Phangcho alongle, Chiri 21 alongle along pen, laso Bhagat asangho lapen Chauhan asangho, anparta alanglitum adon rat atum aphan pini abangke katharli asai angdeng abangke chunvetlo. Laso ning karong, hem paru vang pule ning karong kali. Non ta klardak alamlo. Setame ilitum Karbi akhei alongle ingbodet pen non puthot kachelongthu halaso ning karong ning kereng me labangso pensi pini ke laso amei phalo, la ethelo lapen theni abangke ilitum chesonglo lapen arjap thiplo. Ilitum chepatinte pulo tangte ilitum akemang kepachun un pu pini laso angthek pangklanglo. Lasi kachesong pen chunche pu abangke ilitum kadokave ta la mathathedet nangji. Lapen pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum aphan tame choro pajirlo. Abinong et ke alanglitum keklem nangji arpulo lake. Alanglitum pini ning reng mereng do pen keklem pohormu kalilo lake keklem nangji arpu veklo. Setame keklem nangji arpu veklo puvoiphit setame klemdet apot lake choklo, mesenlo, chorolo. Itum ahin pen abangke. Lapen dak dolang, Tebok Terai la Sarthe Phangcho alongledet pu kali, Tebok Terai dak kapajok nangji lapuson alongle dopiklang. Ha Diphu rongsopi amat ta, ta kadolang. Karbi atum pini apota che-otdong, ne longlelo pu alam chipuchot seta dak kacherai mate dokhol pu abang, kacherai abang ke lake, komatne keche asosi pini ta hadak do, lapuson dolang. Si keklem nangji dopiklang, voiphit seta pini abangke ethevet le pini jasemet Karbi Anglong arat abangke ilitum ning reng mesen pen donang. Ilitum kachesong ase angtong abangke pini Karbi Anglong Autonomous. Kapatong abangke la ko-ansi kacherai bor-idet ma la-an ke angton pen along pensi patongdetlo. Patongdetlo. Angton along si patongdetlo lapen kapatong nangji abangke avelo, dak kaprek prek sai katiki nangji do, katiki lason abang ta, ladak ke lahai ta paheno er ason theklonglo. Jasemet pet abangke kadokave do-an aphan tame Team Karbi Anglong pen chenglok, Council kachari atum pen chenglok, Karbi Anglong asong hamphang do-an atum ta, asong amen kepu-et pulo sa asitin asong atum ta, komane asong atum kachesong along nangkarjap dunde atum ta do, nangkele dunde atum ta, nangkele dun thekthe atum ta do. Puvoiphit pusitame Karbi Anglong along non apor ke jasemet laso kachesong ke pini ke komane Phangcho hem alongle pondet pu kachesong kali. Pini ke Karbi alongle si nangkithi, elongri along, elongle phelang nangkithi pu ajoine si pini ke jasemet ke lo, Karbi atum thurphak si kachesonglo pusi. Karbi atum pini karjap ajoine, Karbi atum kachesong, Karbi atum ase angtong abangke, itum arong arong atok atok dampiklo, dak party ta chipu nangne, song ta chipu nangne, dhorom ta chipu nangne, longle ma longle lapen khei along abangke itum Karbi abang chepangthek chok si nangpu. Lasi halaso Karbi kachepangthek pen kachesong karjap pen ke kechengsi angthek lapen isi ale abangke laso abang itum pini theklonglo. Lasi hala abang lo jasemet pet ning kangsam nai, ning karong nai, lapen anpar abang ta nelitum ning karong abangke monit punon punonsi alanglitum aphan hem patong piphin, hem panahok pidet pu ilitum ning karong kali, ilitum ning karong abangke ningkan 30 sose pen kachesong karjap labangso alongle abang tharle nangji pu aphurun aphurun kachesong un-e tame pini ke elongle kachelong. elongri kachelong, Karbi atum amethang alongle kachelong apot abangsi ilitum abangke isi ning arong achipi. Halaso ning arong achipi pu anpar abang ta lathe laso alongle apharman kachesong aphong aphong dopiklo. Aphurun aphurun kachesong pen tame pini kapadusi ke ai cheplangpelo, party song pen karjap ke cheplangpelo, non abangke Karbi alongle si kedam apot Karbi atum arjap nangpo, Karbi chepathe nangpo pulesi halaso Karbi kachepathe angthek pulo tangte lahelo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame labangso achatai pen ilitum pachini kangtung abangke lapen kachiningri kangtung abangke kachesong klem un-e pu ason ke ave, ining hanglo pu jat ason ta unlo. Keklem karjaplo pulote ke-un-edetji ason ave, hala ke-unvekji lapen non halaso abang ta un-e pu abang kaningje ason ta pini ke itum halaso akemang abang chundetlo. Lasi kevangji lang arni pen ta pini jasemet Team Karbi Anglong pen council kachari atum pen puno dak kaprek prek song hamphang party song dhorom chibe pin pen pini laso Karbi aman asap sovet pusi halaso Karbi arnisi vet apharman pusitame Karbi atum halabangso aning kaparong isi Karbi aphan arahi kapadothu halaso along abang alanglitum kengkam kachejor abang alanglitum kerolo. Se lapen anpar abang ta la kejok kalilang. Non Karbi Anglong along lang nang pulote non pini dak Sarthe Phangcho alongle asonthotsi non dak Phelangpi along tame Chandra Dera pu dak do. Alanglitum alongle ta ladak ta chiri kep sosi ala dak keche aso cherai bor-idetlo. Alongle apatta abang dak ta puthot alanglitum nelitum angton record abang pi-etlo. Chandra Dera alongle ta haladak ta chiri 19 bak do. Halaso along abang ta pini alanglitum alongle Dera hem alongle thekdak tame dak abangke keche kebe aso cherai bor-idetlo. Lasonthotsi haladak non dothulang Phelangpi Kheroni Girls School alongle. Girls School alongle along ta haladak ta school alongle thekdetsi haladak ta abang keche kebe aso hong pen kevang atum cherai bor-idet. Non lang nang pulo tangte dak pini Sarthe Phangcho alongle pen damchet. Dothulang dak asapso apra Jiriso pu do. Jiriso along ta departmental land. Halaso land lake soil conservation alongle, halaso alongle along ta pini achar pen kevang keche kebe aso tumi adaksi longle cherai bor-idetlo.